otra aquí, pero no, mira, no tengo el accesorio. La yo puedo quería pegar eso. aquí, pero no quiero pegársela aquí por el diseño. Sí, sí. Está legal, man. ¿Qué vamos a hacer? ¿Qué vamos a hacer? Listo. Bueno, bebecitos. Que vaya bien, madre. Bueno, perfecto. Chao, bro. Se cuida, madre. Que lo vaya bien. Chao, ya. No, igual se cuidan, ¿verdad? Avisan ahí cuando llega un mensajillo Sí, rápido. ahí. Sí, bro. Mae, qué chiva, esa es la copa. Sí, saludos, ya, hola. Hola. Y yo, cuidado, eso es, yo también me hago famosa. Yo voy a subirlo, bro. ¿Por allá? Sí, que por allá. Era pura marihuana.